Sa, ah. When you try me, I blow you. Yeah. It's gonna be, oh, yeah. God have mercy upon us. Yeah. Okelemo, wetin happen now? Who distracting? Yo, fam, yo, fam. What the fuck is wrong with you, fam? Okelemo, problem dey. You know say last time I do rap battle, I lose. Now, I dey for my house. I hear say dem get another rap. So I say make I tap. If I come cap you, mo go find the map. You understand? Now, I believe say two heads dey better than one. So I believe in you. I say make I come find you. You have got nothing to worry in it. Let's go there, me go scream, go say shit, go ah. Sorry, sorry. That line, I never write am finish. Tomorrow, I go write am. See, this one require betting. Now, I no get money. Understand? Just my country that you get. And I don't mind, it's a devil's workshop. Plan of Exodus and talk that thing around there. You get the money, I dey ask you, Exodus. I've got so much money in my bank, in it. Na mo dey go. Yeah, I remember what happened the last time. I didn't like it, fam. I did not at all. This time around, I want you to put in your 100 and 200%. Because I put in a lot to this. Are you ready, fam? Yeah. Are you ready, fam? Yeah, man. Yeah, let's get this. Let's get this. Chill, fam. Look at this guy. They did two. Look at this guy. Rap finish, we'll go fight that guy. Remember what happened the last time, fam? I did not like it. You know what we're here for, man? It's the betting team. You bring my stuff. God have mercy upon us. That's right, that's right. Yeah, yeah, yeah. Hold on to this for me. Okay. So who am I here with? It's your boy Vindoski, AKA the only Igbo rapper. 50 Cent na-eze eze. Jụọ Adaeze Mechumeze n'iru eze. 50 Cent na what? Na-eze eze. Oh, okay, 50 Cent na zeze. So who am I here with? Yo! My name is K Money Vibes, AKA Oil and Gas, AKA the Rap God, AKA the Rhymes God, AKA Rap is the Future. I'm the beast from the east. You won't come my feast, but I see you as the least. Because you got no bread, because I have all the yeast. Rappers kiss my foot. You can't shine like my tooth. Tootie! Yeah, yeah, yeah. So who am I here with? Yeah, they call me the rap devil, AKA King Okwelemo. Money, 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 master. If you try to win me, I go fight you because I get break my God have mercy upon us. Okay, okay. Yo, yo, yo. Are you ready for this? Yeah. 50 Cent, let's pull it. Now you go be my lover, baby, float my place. More than I want to see your face. Now you go be my person. I want to feel your basin. Your Lord make me crazy. I know they pray for choosing, baby. Keep you know. Never finish. He was not even done yet. Make some noise for 50 Cent, man. K Money Vibes. Are you ready for this one? Yo, let's pull it. This na for all the single boys wey dey out there. If you say you dey single, this song is for you. Listen and be blessed. For all those boys wey dey single, wey dey ready to mingle. Today you dey chop Pringles, but you forget say tomorrow you go jingle. Like jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Wey we dey sing dey giggle. No go dey intermingle. When that girl dey for front dey wiggle, you come dey twinkle. You forget say your face go old, you come dey wrinkle. Ricky! Make some noise for K Money Vibes. Okay, Rap Devil, are you ready for this? Yo, fam. Let's pull it. This is the national anthem for those boys wey dey give girls money. When money get him money, woman go chop. Woman get him money, hide down for bra, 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 bra. Make some noise for Rap Devil, man. Okay, okay, okay. Yeah, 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 yeah. On to the next one. Now, you know what I want you to do. One more rap and you're done, man. See, abụ m ezigbo nwa afọ Igbo. Not like these people wey dey like people wey dey smoke Igbo. If you look into their eye, they like say they dey smoke. No be person go tell you say their head no dey correct. You want joke with Stop pulling me like that, fam. I'll slap you. Okay, for the next one, let's hear your second rap. My second stanza. To all the landlords wey dey worry tenants, Ikwerre landlords. I get one talk for now. No forget say 10 ants no fit make tenants, but one day dem go turn antelope. To all the landlords wey get land, dey feel like lord. You no wan hear word because you buy Ford. You dey feel like Tom Ford. When tenants no fit afford, you go carry sword, pour them inside mud. If I catch you, I go flog you cord or rhyme cord. Cordy! Oh, you killed me, fam. Rap Devil, are you ready for this one? Yo, fam. So let's hear it. This is for all those boys wey dey give girls money. If you get business, say they call me anytime. Jesus! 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 Wait, wait, wait. Ati, I dey my house here. Now you come call me now. I don go lose my money. I don go to the person rice. You lose money. I lose ego and pride as a rapper. You lose ego. You never buy egg roll. Can't you buy egg roll? Chai. The press. Leave me, leave me, leave me, leave me. You are a failure. You are a failure. You can never make it. I have problem that I'm tackling as a boy.